Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini April ni 4 zinglam thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang pawl cu ralhrang hnen ih ralthuam zuar suaknak titawpsak dingah U Kyaw Moe Tun in UN ah dilnak a nei. Taiwan ih linghnin ruangah nunnak liam minung pasarih an um zo ih minung 700 lenglo in hriam an tuar. Ralhrang in Sisei khuapi an lak sal ruangah tualsungmi raltlan pawl an tlung thei hrih lo. Rangoon ramṭhen hmun hnih ih ralhrang buk khuarnak ah mipi ralkap in bom an deng ih ralhrang lam hriam hmangah an um. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Ralhrang hnen ih ralthuam zuar suaknak titawpsak dingah U Kyaw Moe Tun in UN ah dilnak a nei. Myanmar rampi thuneihnak latu ralhrang in ramsung mipi parih an cangvaih dan pawl ruangah ralhrang hnen ih ralthuam zuar suaknak pawl titawpsak dingin NUG cozah UN palai U Kyaw Moe Tun in UN ah dilnak a nei. American ram New York khuapi April ni 2 ih an tuahmi UN ralthuam dokalhnak committee thurelkhawmnak ah dilnak a neihmi a si. Myanmar ralhrang pawl cun ramleng hmun hrekkhat ihsin vanzam le ralthuam pawl an la lut ih cuih ralthuam pawl hmangin mawhnak nei lo tualsungmi pawl parah milai covo pahbalnak an nei. Ramsung mipi tam zetin harsatnak an ton vivo thu UN palai U Kyaw Moe Tun cun simfiangnak a nei. 2024 UN ralthuam dokalh committee ih an tuahmi thurelkhawmnak cu April ni 1 ihsin June thla ni 19 tiang an tuah ding ih Myanmar ram aiawh in UN palai U Kyaw Moe Tun khal April ni 2 ah meeting a kai. Myanmar ralhrang in rampi thuneihnak an lak kum 3 luan sungah kah awknak ruangih mawhnak nei lo tualsungmi nunnak liam minung 4830 an um zo tiin AAPP cun an tarlang. Ṭhalpo dothlengnak karlak ah tuini tiang ralhrang in an kaihmi zaten minung 20304 an um zo ih cumi lak ihsin minung 8884 cu an tlun thuhla rel felsak an si zo. Tui dinhmun ah ralhrang in ramsung buainak ruangih an kaih zomi lak ihsin minung 6173 an thlah zalen sal, tiah AAPP cun an tarlang. Taiwan ih linghnin ruangah nunnak liam minung pasarih an um zo ih minung 700 lenglo in hriam an tuar. Mizan April ni 3 sim lamah kum 23 sungih a na bikmi linghnin Taiwan ram ah a suak ih minung pasarih an nunnak liam in hriamtuar minung 700 lenglo an um thu, leikua cimmi sungah minung 77 an tan thu Taiwan rampi cozah cun an tarlang. Taiwan cozah cun linghnin ruangih siatmi pawl le runsuah ṭulmi pawl hrangah hmalaknak an neih rero thu Taiwan rampi President in thuthang simfiangnak an tuahmi ah a sim. Department dangdang in boruak umdan ih zir ih zo peh vivo dingah le zumban lo ih thil ra cangmi ah bawm awk ding man cia ringring in rammi pakhat le pakhat humhim aw dingah dilnak a nei. Tuvekin ling a hnin caan ti vekah cozah dinhmun in thuthang felfaimi pawl le bawmnak a ṭulmi harsatnak a tongtu mipi pawl caan khel ih bawmnak pek ding a si. Culawngah ram mipi pawl an thin a nuam ding ih hahdam zetin an tlang thei ding, tiah a sim. Mizan April ni 3, Taiwan caan her zinglam nazi 7 le minit 58 ah Taiwan nisuahnak lam hmun ihsin kilometer 15.5 thuk ah ling a hnin thu Taiwan ram ni khuatahnak zung cun an sim. Ralhrang in Sisei khuapi an lak sal ruangah tualsungmi raltlan pawl an tlung thei hrih lo. Shan ramkulh thlanglam ih um Sisei khuapi cu ralhrang in an lak thei sal ruangah tualsungmi raltlan pawl khuasungah an lut thei hrih lo. Ralhrang lam cun tualsungmi raltlan pawl lut an siang nain palpuah bom puak hrih lo le ralthuam dangdang ruangah tualsungmi pawl tlung hrih lo dingin Pa-U hriamkai pawlkom pahnih cun ralrinnak an pe. Sisei khuapi ih kah awknak Pa-U hriamkai pawlkom a simi PNO le PNLO in ralhrang pawl an kap ih hi hriamkai pawlkom pahnih cu Sisei khuapi uk thei dingin zuam aw rerotu Pa-U hriamkai pawlkom pawl an si. Kah awknak ah PNO in ralhrang an kap vekin PNLO lamah Karenni hriamkai pawlkom KNDF le NUG kut hnuai ih um mipi kilhimtu PDF pawl khal in an bawm thu theih a si. Ralhrang lam cun Sisei khuapi cu ni 32 sung timlannak an neih hnu ah an la sal thei tiin an sim. Ralhrang cun khuasung tuah ṭhat salnak pawl an tuah thu Myanmar Alin thuthang caah an ngan. Sisei khuapi ih kah awknak boruak a daih sal ruangah khuasung suahsantu mipi pawl ra tlung sal dingin ralhrang lam cun Myanmar Alin thuthang ca feh tlangin an tarlang. PNO cun Sisaing khuapi ralhrang in an la sal zo nain khuasung ah palpuah bawm hrekkhat a um lai, tiah Myanmar Now thuthang ah an sim. Pa-U hriamkai pawlkom a simi PNLO kut hnuai ih PNLA thuthang phuangtu khal in khuasung ah ralhrang in palpuah bawm an kam thu simnak a nei. Ralhrang cun khuasung an lak fel thei zo thu an tar rero zo nain tui dinhmun ah mipi hriamkai pawlkom thawn kap aw sal thei dinhmun ih an um thu theih a si. PNLA in tarlangmi sungah March thlacem zawng ih khuasung pantu tualsungmi pahnih hnak ih mal lo palpuah bawm an pal ngah, tiah an sim. Sisaing khuapi ṭhen thum ih ṭhen hnih cu ralhrang pawl ih cangvaihnak ruangah a siat zo ih Sisaing bazar khal a kang, tiah theih a si. Sisaing khuapi ih kah awknak suakmi pawl ah ralhrang in vanzam le ralthuam tum voi tam zet an kap suak thu Myanmar Now in an tarlang. PYO in cazin an lak khawmmi sungah 2024 January ni 21 ihsin March ni 30 tiang Sisaing, Hupong le Pinlaung peng telin Shan ramkulh thlanglam ih tualsungmi raltlan zaten minung 64,560 an um thu theih a si. Cuih hleiah tualsungmi nunnak liam minung 55 an um ih hriamhma ngah minung 68 an um. PNO ṭuanvo neitu pakhat cun kah awknak ruangah Sisaing khuapi nasa zetin a siat, tiah a sim. PNO ih thurel theinak ṭuanvo neitu khal in April ni 3 tiang Sisaing khuapi sungah kah awknak thawmvang a dai. Khuasung ah kah awknak suak thei ringring a si ih khuasung dinhmun a him hrih lo, tiah a sim. Sisaing khuapi saklam ah PNO pawl in umhmun an khuar ih Sisaing khuapi thlanglam ah PNLO le a dang hriamkai pawlkom pawl umhmun an khuar. Cuih hleiah Shan ramkulh Mabaing khuapi le Kareni ram Phapun khuapi pawl ah ralhrang in vanzam hmangin bom an thlak ih phungki pahnih le tualsungmi 15 an nunnak a liam. April ni 2 zan nazi 6 le minit 40 ah Shan ramkulh Mabaing khuapi Mulong khua ah do awknak um loin ralhrang in jet fighter pakhat thawn bom an thlak. Cuih an bom thlaknak ruangah phungki tlawng inn pakhat a siat ih phungki pakhat le minung pasarih an nunnak liam in minung panga in hriamhma an ngah thu theih a si. Mizan April ni 2 zan nazi 6 le minit 40 ah ralhrang pawl in vanzam in bom an thlak ih tualsungmi panga hriam an tuar. Phungki pakhat le tualsungmi paruk an nunnak a liam ih inn 10 a kangral, tiin KIA thuphuangtu cun a sim. Rangoon ramṭhen hmun hnih ih ralhrang buk khuarnak ah mipi ralkap in bom an deng ih ralhrang hriamhma ngah an um. Rangoon ramṭhen Mengkaladong, Yinanta veng Lalzung kiang ih ralhrang pawl umhmun khuarnak ah mipi ralkap lam in kutdeng bom pahnih an deng lut ih veng lal telin minung pathum an nunnak a liam thu Motherson Force pawlkom sungtelmi pakhat cun Yangon Khit Thit thuthang ah a sim. April ni 3 zinglam nazi 10 le minit 35 kiangkap ah Mengkaladong Yinanta veng Lalzung kiang ih ralhrang gate cu Rangoon UG pawlkom in kutdeng bom pahnih thawn an do thu theih a si. Cuvek ih bom an den ruangah ralhrang check gate ih rak um veng lal pakhat, veng lal thluntu pakhat le ralhrang minung pakhat an nunnak a liam thu theih a si. Tuvekin ralhrang buk khuarnak hmun ih kutdeng bom va dengtu cu DRSSA UG, Motherson Force UG le Timin Taman LPDF ṭangtlang in an va domi a si, tiah Khit Thit thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi tuiṭum ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.